بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. فأما إذا كان في فرض واجتمع الباعثان وكان كل واحد لا يستقل، وإنما يحصل الانبعاث بمجموعهما، فهذا لا يسقط الواجب عنه، لأن الإيجاب لم ينتهض باعثا في حقه بمجرده واستقلاله. Maka adapun apabila ada ia pada fardu dan berkumpullah dua pendorong, dan adalah tiap-tiap yang satu tidak istiqlal ia, dan hanya saja hasillah inbi'ats dengan kumpulan keduanya, maka ini tidak gugurlah wajib daripadanya. Karena bahwa sungguh ijab tidak mendorong ia akan ba'is pada haknya dengan semata-matanya dan istiqlalnya. Meunyoe bak buet peureulée nyang neupeuwajéb lé Allah, tapeubuet. Barô tapeubuet apabila na dua dorongan. Meunyoe saboh mantong harôh tapeubuet. Beuna dorongan ria saboh, dorongan agama saboh. Teutapi hanjeuet teupisah. Barô roh meupeubuet keuwajéban nyang neuyue lé Allah apabila beuna dua macam. Meunyoe saboh tok hana, harôh. Nyan geupeugah hana gugur wajéb daripadanya. Arti jih, deungon peubuet nyan han glah uhdah untuk peuglah keuwajéban. Jadi, keuwajéban mantong lagée sot han glah deungon buet apabila didorong lé dua macam. Dua macam hanjeuet teupisah. Pakon? Karena bah sungguh ijab, wajéb dari Allah, tidak membangkit ia akan sebagai ba'is pada haknya dengan semata-matanya dan istiqlalnya. Pakon han glah wajéb? Karena peuwajéb Allah nyan kon semata-mata sebagai pendorong untuk peubuet nyan. Sidroe ureuëng barô geutem peubuet, beuikalon lé manusia, pertama karena peurintah Allah, keudua beuikalon lé manusia. Meuseue nyan contoh. Kalon tok han peubuet cit, meunyoe kon karena peurintah Allah. Peurintah Allah han tem roh peubuet cit, harôh peubuet cit. Tapi barô peubuet peurintah Allah beuna imbalan bak manusia. Nyan han glah wajéb. Teutapi tateukeudi hana ria, teutap geupeubuet. Meunyoe na ria, leubeh seumangat peubuet. Nyan ka meujampu, nyan glah keuwajéban. Meunan lah buet-buet ibadat nyang neupeuwajéb lé Allah. Hai pakon peubuet karena Allah, tapi karena Allah tok han jadeh cit. Meunyoe hana dorongan nyang laén, nilai-nilai duniawi nyang laén, adak meudorongan Allah that, harôh cit peubuet, hana jadeh peubuet. Tapi beuna bandua, beukumpul dua pendorong, barô geupeubuet. Nyan han glah keuwajéban. Wa in kana kullu ba'itsin mustaqillan, hatta law lam yakun ba'isur riya' la addal faraid, walau lam yakun ba'isul fardhi la ansya'a shalah tatawwu'an li ajli riya', fa haza mahallun nazri. Dan jika adalah tiap-tiap ba'is itu terasing, sehingga tidak adalah ba'is riya. Sehingga jikalau tidak adalah ba'is riya, niscaya sungguh menunai ia akan segala yang fardu-fardu. Dan jika tidak adalah ba'is fardu, sungguh menginsya ia akan sembahyang tatawwu' karena ajli riya, maka ini mahal nazar. Apabila sidroe ureuëng mendorong geuhnyan peubuet peureulée oleh dua boh ba'is, tetapi jeuet teupisah-pisah. Ha, jeuet teupisah. Ba'is agama pih geutem jipeubuet. Ha, ba'is agama toh, idorong lé agama, lé mita fahla, mita ridha Allah, geutem jipeubuet. Idorong lé ria toh, geutem cit. Ha? Ha. Sehingga peugah teuk, meunyoe hana ria, meunyoe kon karena meuteue hana dasar ria, nyang keuwajiban teutap geulakukan. Pakon? Karena nyan peurintah Allah. Ha. Oh, tateukeudi hana wajéb, nyang sunat teutap geulakukan untuk ria. Ha. Nyang wajéb teutap geulakukan karena peurintah Allah. Ha, karena peurintah lé Allah teutap geulakukan, walaupun hana ria. Lheueh nyan ureuëng nyan sunat na geupeubuet tok karena ria. Arti jih dua boh peungaruh seucara teurasing bak ureuëng nyan. Ha, iya, mempengaruhi ria tok pih mempengaruhi gobnyan geupeubuet. Ikhlas tok karena Allah juga mempengaruhi. Na manusia nyang lagée nyan. Nyan nyoe lagée nyan pakri. Nyan hinan mahal nazar. Dan dia nyan itu ihtimal bersangatan. Ha, nyoe hinoe nyang jeuet keutinjauan, na jeuet bermasalah. Apabila sidroe ureuëng geupeubuet karena meujampu ria dan ikhlas. Tetapi ria nyang na bak gobnyan ria mustaqil, ikhlas nyang na bak gobnyan ikhlas mustaqil. Tateukeudi hana ria geupeubuet cit. Ha, tateukeudi kon karena ria geupeubuet cit. Ha. Tateukeudi kon karena ikhlas, geupeubuet cit. Nyan na ureuëng meunan. Nyan pakiban buet ibadat gobnyan. Sidroe ureuëng lagée nyan kondisi watée buet ibadat, gobnyan terdorong oleh ria pih na, terdorong oleh ikhlas pih na, keu pahala pih galak, keu donya pih galak. Watée geuingat keu donya pih mendorong untuk peubuet. Watée geuingat keu akhirat, mendorong untuk peubuet. Geupeubuet, watée geupeubuet, dorongan jih dua peue. Nyan kiban ibadat nyan. Nyang membuat gobnyan bersemangat karena na dua macam. Sementara hinoe surah jih istiqlal. Istiqlal tateukeudi simacam peubuet cit. Nyan geupeugah hinan na mahal nazar, ihtimal. Pakriban huköm keu ureuëng nyan? Fayahtamilu ayyuqala innal wajiba salatun khalisatun liwajhillah, wa lam yu'addil wajib al khalis. Nyan khilaf ulama terhadap ibadat ureuëng nyang lagée nyan. Ihtimal bahwa dipendapatkan keu ureuëng nyan, bahwa sungguh wajib itu sembahyang yang khalis, yang ikhlas beutôi karena Allah, liwajhillah, dan tidak menunai ia akan wajib yang khalis. Na saboh pendapat, ia han sah ibadat gobnyan. Hanjeuet keu buet ibadat. Karena nyang geupeurintah lé Allah, ibadat adalah beutôi-beutôi ikhlas, bék meujampu ria. Sementara gobnyan na dua peue meujampu. Wa yahtamilu ayyuqala al-wajibu imtithalul amri bi ba'itsin mustaqillin bi nafsih wa qad wujida. Dan ihtimal bahwa dikatakan yang wajib menjunjung perintah dengan pendorong ba'is yang istiqlal dengan dirinya, padahal sungguh didapatkan akannya. Faqtiranu ghairihi bihi la yamna'u suqutal fardhi anhu. Maka menyertai lainnya dengannya tidak menegah ia akan gugur peureulée daripadanya. Nyan keu ureuëng nyang meunan, nyan na dua boh. Boleh jadi tapeugah, han sah ibadat gobnyan. Meunyoe keuwajiban, han glah keu wajib. Karena na dua pendorong, walaupun istiqlal. Saboh pendapat teuk, Glah wajéb, pakon? Gobnyan ka lheueh geulakukan nyang geupeurintah lé Allah, yaitu geupeubuet kareuna Allah. Oh, masalah na meujampu laén, nyang geupeubuet kareuna Allah keu kana laén na. Walaupun na meujampu ngon peue laén, nyang geutuntut peubuet beukareuna dorongan agama. Na ibadat ngon dorongan agama. Tateukeudi hana dorongan dunia, teutap peubuet cit. Cuma keubeutulan ka meujampu ngon dorongan donya. Ha, nyan dua boh peundapat. Keuneuk leubuet meuragukan di ibadat nyan keu glah. Kareuna na dua boh peundapat. Alasan geuh nyan pakon glah wajéb apabila lagée nyan, kama lau shalla fi darin maghsubatin. Sebagaimana jikalau sembahyang ia pada rumah yang dirampaskan. Fa innahu wa in kana ghasiban bi iqa'is shalah fi daril maghsubah, fa innahu muti'un bi asli shalah. Karena bah sungguhnya, walaupun ada ia itu yang maksiat dengan menjatuhkan salat di dalam rumah yang dirampaskan, maka bah sungguhnya itu yang taat dengan asal salat dan menggugurkan ia bagi fardu daripada dirinya. Geuboh cuntoh keupada geuteurimong glah peureulée keu ureuëng nyang meusapat dua boh ria nyang mustaqil, saban lagée ureuëng seumbahyang, seumbahyang peureulée bak teumpat nyang jirampas, hana izin gob. Bak teumpat gob hana izin, inan geuseumbahyang. Nyan pakriban keu ureuëng nyan, hai buet gobnyan peujatoh seumbahyang hinan hareuem, teutapi gobnyan teutap ureuëng lakukan taat untuk lam bab tunai salat. Lam tunai salat, gobnyan sah. Lam buet pakék bak teumpat ata gob, ha, ata rampasan, nyan hinan beudosa. Man na glah wajéb, glah wajéb. Kareuna gobnyan ka geulakukan taat. Oh, dosa gobnyan dosa bak peujatoh bak teumpat ureuëng laén, yaitu mempergunakan hak gob tanpa izin. Jadi geuseurupakan persoalan nyoe ngon jih. Jadi watée dua boh alasan nyan, saboh peundapat glah peureulée, saboh peundapat han glah peureulée, pakiban teuma, wa ta'aradal ihtimal fi ta'arudil bawa'is fi asli salah. Dan bertentanganlah ihtimal pada bertentangan segala bawa'is pada asal salat. Jadi keuneuk leubuet ka meunentang dua boh ihtimal. Karena meunentang bawa'is bak surah asal salat, bak contoh. Jadi keuneuk leubuet inan khilaf. Khilaf ulama. Ha, bawa'is mustaqil, bawa'is hana mustaqil. Berbeda antara bawa'is yang mustaqil dengan bawa'is yang hana mustaqil. Ha, meunyoe bawa'is hana mustaqil, nyan payah qada kembali. Meusapat antara dorongan ikhlas ngon dorongan duniawi meusapat, baru tapeubuet. Hai tem meukleh sidroe. Meunyoe meukleh hana jadeh peubuet, nyan han gugur wajéb. Tapi meunyoe bawa'is nyan mustaqil, ha, teutapi meusapat mandua, dua boh bawa'is dunia na, ikhlas na. Dua boh bawa'is jih. Teutapi mustaqil, nyan khilaf. Ha, arti jih teujadi ihtimal. Ibadat nyan meuragukan, na peundapat hai. Teutap saboh sisi nyang baik, na pahala glah wajéb. Nyang wajéb glah. Oh, sisi masalah ria, jih laén lom keukurangan, dosa. Na saboh teuk, si han glah aju, karena geupeurintah ibadat beutôi-beutôi beuikhlas, hanjeuet meusyarikat. Nyan persoalan jih adalah bak asal fardu. Terjadi surah Ria mustaqil atau hana mustaqil, bak surah asal fardu. Kon bak surah, kon asal peulengkap. Bak diri, maksud asal bak zat kewajiban, bak zati. Ha. Kon persoalan sampingan. Artinya bak diri seumayang, meunyoe bak seumayang. Inan bawais mustaqil, surah bawais mustaqil atau kon bawais mustaqil. Ha, bak diri ibadah. Nah, itu ya, peubuet ibadah. Persoalan ikhlas nyoe harus beutôi-beutôi mengerti. Kita pikir ka tabuet ibadah, tak kana pahala aju, dan tateupeue itu ria. Karena hana gét mufhum persoalan ria. Fa amma idza kana riya fil mubadarah masalan duna asli salah, mithlu man badara ila salah fi awalil waqti li huduri jama'atin, walau khala la akhara ila wastil waqti, walau lal fardu lakana la yabtadi'u salatan li ajli riya. Fahadza mimma yuqta'u bisihhati salatihi wa suqutil fardi minhu. Maka adapun apabila adalah ria pada mubadarah, meunan contoh, ketiadaan asal salat. Umpama orang yang bersegera kepada salat pada awal waktu karena hudur jamaah. Dan jikalau bersunyi-sunyi ia, sungguh mentakhir ia kepada pertengahan waktu. Dan jikalau tidaklah fardu, sungguh ada ia tidak memulai ia akan salat karena ajli, karena ria. Maka bermula ini, itu daripada barang-barang yang dikatakan dengan sah salatnya dan gugur fardu dengannya. Meuseu jih, gobnyan, riya gobnyan kon bak zati ibadah, tetapi bak hal-hal yang melengkapi ibadah, untuk kesempurnaan ibadah. Ha, hinan ria. Ria kon bak diri ibadah, bak peusempurna ibadah hinan ria. Contoh lagée ureuëng geuseumayang bak awai watée kareuna ramé ureuëng. Meunyoe hana ramé ureuëng, nyan geupeuteulat geuseumayang sidroe. Kareuna ramé ureuëng kalon, ka keuh geupeuawai. Tateukeudi sidroe geuseumayang di. Tapi teulat. Nyang geuseumayang teutap geuseumayang. Arti jih ria gobnyan dalam aspek peuseugera, peusempurna, peubuet sempurna. Kon ria bak diri salat. Tanda jih tateukeudi sidroe teutap geuseumayang. Teuma peuteulat, berarti peuawai nyan nyang peusempurna. Persis lagée ureuëng seumayang nyan. Nyang geuseumayang teutap geuseumayang. Nyang rukuk teutap tumakninah. Man sigoe sagai. Watée na ureuëng sagai lhée goe. Nyan gobnyan bak peusempurna. Lheueh nyan lom, meunyoe kon peureulée, sunggoh han geupeubuet si gobnyan. Teukeudi kon keuwajiban, laula fardu, sunggoh han geupeubuet. Ha, han geupeubuet. Arti jih gobnyan meunyoe nyang sunat tok keu ria sagai. Teutapi meunyoe nyang peureulée, nyan ada hana dorongan duniawi, ria teutap geupeubuet. Nyan kiban ureuëng nyan. Tateukeudi geupeubuet mubadarah, geupeuseugera seumayang kareuna ramé ureuëng. Nyan nyang peureulée glah. Artinya hana wajéb qadha, hana wajéb seumayang keumbali. Beda ngon surah bunoe, jih bak diri deh. Meujampu ria ngon ikhlas bak zat, bak diri ibadat, bak inti, persoalan inti ibadah, teumpat peulengkap. Nyan meunyoe meusapat mandua han jeuet pisah, hana glah keu wajéb seumayang keumbali. Ha, meunyoe jeuet pisah, leubeh gét seumayang keumbali karena diragukan. Ihtimal khilaf ulama. Jeuet seumayang keumbali. Tapi meunyoe bak kesempurnaan kon inti hinan meusapat ria dan ikhlas, nyan untuk wajéb pasti glah. Pakon? Li'anna ba'itsa asli salah min haitsu annaha salah lam yu'aridhu ghairuhu. Karena bahsungguh pendorong asal salat daripada sekira-kira bahwa sungguhnya itu salat tidak menentang akannya oleh lainnya. Bal min haitsu ta'yinul waqti, tetapi daripada sekira-kira menentukan waktu. Ha, pakon keu jeuet gugur peureulée gobnyan? Karena yang mendorong gobnyan untuk zat sembahyang, nyan hana menentang. Ha, nyan beutôi-beutôi nyan untuk droe sembahyang nyan beutôi-beutôi ikhlas nyan. Hai dari geude ada beusiro sembahyang ti. Yang jeuet keu ria bak menentukan waktu. Bak peuawai sembahyang. Nyan nyang ria gobnyan. Droe sembahyang kon ria. Tadi geude adak sidroe tetap geusembahyang walaupun teulat. Tetapi gobnyan bak geupeuawai watée nyan hinan karena ria. Ka geusembahyang awai watée karena ria. Nyan pakriban sembahyang nyan? Keu wajéb glah, keu pahala awai watée hana. Karena peuawai watée ria. Teuma ngon seumayang, meunyoe taseumayang sidroe watée, tiga sagai subhana rabbiyal a'la. Bagah-bagah. Watée ka ramé ureuëng ka lhée goe, nyan dua goe teuk nyan hana pahala nyan. Man nyang tiga, nyang tiga na sabab ada beusidroe pih tabubuet. Nyang tamah dua goe teuk, nyan ri. Fahadza ab'adu anil qadhi fin niyat, maka ini lebih jauh daripada rusak pada niat. Jadi surah tanyoe nyan, nyan jiôh daripada merusak pada niat. Artinya niat gobnyan lillahi ta'ala tetap wujud, cuman nyang hana wujud lillahi ta'ala bak peusempurna jih. Jadi, hana payah ulang seumayang nyan meunyoe jih peureulée seumayang. Meunan cit meunyoe puasa, hana payah ulang puasa nyan. Hadza fir riya'i yakunu ba'isan 'alal amal wa hamilan alaih. Ini pada ria yang ada ia itu pendorong di atas amal dan yang menanggung di atasnya amal. Pembahasan di likot tentang ria yang menjadi pendorong untuk beramal, yang memotivasi amal. Ha, nyan nyang ka geubahas di likot. Pakon terbangkit untuk beramal. Ha, jadi penyebab jih nyan, nyan hinan pembahasan. Na penyebab jih ikhlas, na penyebab jih ria. Meunyoe ria semata-mata ka lheueh tabahas, ikhlas semata-mata pih ka jelas. Tetapi uroe nyoe meujampu dua antara ikhlas dan, meujampu nyan na nyang item istiqlal, terpisah, na nyang hana istiqlal. Meunyoe istiqlal ka lheueh geubahas huköm, nyang hana istiqlal ka lheueh geubahas juga huköm jih. Oleh nyan, yang berkaitan dengan zati ibadah, dengan pelengkap ibadah nyan pih ka lheueh geubahas. Ha, ilikot. Pembahasan-pembahasan nyan ilikot mandum berbicara jih tentang ria yang menjadi dorongan untuk beramal. Dia penyebab roh beramal. Pakon taberamal? Karena na ria. Nyan bahas. Artinya motif jih. Ha, motif beramal. Nyan nyang geubicara ilikot. Nyang memotivasi amal peue? Ha, na nyang ikhlas, na nyang ria, na nyang meujampu, na hana meujampu, na nyang istiqlal, na nyang hana istiqlal. Nyan nyang ka lheueh geubahas ilikot. Muphom? Hadza fir riya'i yakunu ba'isan 'alal amal wa hamilan alaihi. Wa amma mujarradus surur bi itla'in nas alaihi idza lam yablugh athruhu ila haitsu yu'athiru fil amal fa ba'idun ay yufsidas shalah. Fa hadza ma narahu la'iqan bi qanunil fiqhi. Dan adapun semata-mata senang dengan melihat manusia di atasnya amal, apabila tidak sampailah bekasannya kepada sekira-kira memberi bekas pada beramal, maka jauh bahwa rusak ia akan salat. Maka ini barang yang telah kami lihat akannya barang akan yang layak dengan kaidah fikah. Boh ka, meuseu semata-mata seunang, jih peundorong untuk beuramal laju. yang mendorong dia untuk beramal. Nyoe kon, nyoe contoh saboh. Teu semata-mata seunang, beramal si ikhlas karena Allah. Si tok karena Allah, hana tujuan peue laén. Cuman seunang teuh watée ipujoe manusia atau ikalon lé manusia. Wah, ibeudôh seunang. Tapi peugah kok cuma ibadat keumang ju boh idong teuh. Hi, ju mangat ju asoe-asoe teuh. Nyang kiban nyan. Meuri meuseumangat watée ipujoe lé manusia. Atau na hal-hal duniawi nyang tadapati, macam pujian apapun lah nyang kon nilai pahala atau ridha Allah di akhir, pahala di akhirat atau ridha Allah. Kon nyan. Membuat geutanyoe seunang dengan selain antara dua sayoe, itu ridha Allah dan pahala. Nyan meunyoe lagée nyan timoh seunang, meunyoe ukuran jih hana mempengaruhi amal, nyan hana rusak ibadah. Meunyoe contoh inoe salat, han rusak seumayang. Geutanyoe ka taseumayang ikhlas, baik kalon lé gob seunang. Semata-mata seunang nyan. Nyan peue na payah seumayang keulai lom. Payah takeubi keumbali. Ha, nyan hana payah. Apabila hana mempengaruhi bak amal, hana berubah. Nyang niat ikhlas bunoe mantong tetap. Ha, oleh nyan, nyang tapeubuet pih lagée biasa yôh. Man meunyoe dudoe seunang nyan mempengaruhi amal, nyan ka lagée bunoe lom. Lagée bunoe lom, meuseu watée kalon lé ureuëng, bunoe sigoe keureumpang-keureumpung, ban trok ureuëng, ka tabeuet gai. Ka tabeuet gai, ka bacut-bacut. Bunoe sigoe subhana rabbiyal azimi nyoe ka lhée goe. Nyan ka mempengaruhi amal nyan. Jadi tingkatan seunang mempengaruhi perilaku, perilaku ibadah tanyoe. Nyan meunyoe nyang mempengaruhi nyan, nyan ka riya. Nyan lagée bunoe laju. Berarti nyang leubeh nyan hana pahala. Tapi meunyoe hana mempengaruhi, han rusak salat, han rusak ibadah, meunan cit ibadah peue laén. Cupo tanyoe ibadat, rasa seunang tok, tetapi tanyoe seunang sagai. Hana pengaruh keu tamah seumangat beramal. Watée hana ata nyan, hana pengaruh gadôh seumangat, teutap lagée sot, nyan hana peue-peue. Maka ini nyang ka geupeugah likot itu barang yang kami lihat itu layak dengan kanun fikah. Nyoe bahas sah seumayang nyoe, bateue pahala, bateue ibadat, payah gugur peureulée atau hana gugur yang berkaitan dengan riya. Sebenar jih pembahasan nyoe juga menjadi bagian dari kaidah fikah cit. Karena kaidah fikah berkaitan dengan kewajiban untuk melakukan, gugur wajib atau hana gugur kewajiban. Hai teuka geubicara, watée ka riya tok, nyan na gugur wajib, han gugur wajib. Payah sembahyang kembali meunyoe bak sembahyang. Meunyoe ibadat nyan payah ibadat kembali, han glah kewajiban. Nyan hak jih juga bagian pembahasan fikah. Kon tasawuf. Meunyoe tasawuf tok bak até, persoalan até. Ngon donya glah, tetapi nyang meumasalah di akhirat. Nyan pembicaraan tasawuf. Nyang khas tasawuf. Tapi meunyoe masalah hukum dunia, glah wajib atau hana glah wajib, dalam aturan inoe donya, nyan mantong di dalam bagian fikah. Maka peue nyang ka geubahas tanyoe di likot tentang gugur fardu atau hana gugur dengan sebab yang bermacam-macam, nyan bagian dari kanun fikah. Wal mas'alatu ghamidatun min haitsu annal fuqaha lam yata'arradu laha fi fannil fiqhi. Dan bermasalah itu yang pelik daripada sekira-kira bahwa sungguh fuqaha tidak berbicara mereka itu baginya pada fan fikah. Ha. Cuman yang menjadi pelik bacut, menjadi rumit, persoalan riya nyoe sehingga jeuet keu han sah ibadat, hana geubicarakan di dalam fikah. Hana geupeugah deh, termasuk yang membatalkan ibadat, Sehingga payah seumayang kembali meunyoe seumayang apabila ria. Ria semata-mata. Ria semata-mata nyan membatalkan ibadat. Han glah. Nya hina hana geubahas. Teutap idéh hana glah meunyoe. Hana suci. Sah rukon. Terjadi yang membatalkan hal yang lain. Nah, ini hana geubahas ini. Nya yang menjadi pelik bagi Ghazali. Lam yata'arradu laha fi fanni fiqhi. Walladzina khadu fiha wa tasarrafu lam yulahizu qawaninal fiqhi. Dan bermula alladzi yang menyelami ia padanya masalah dan tasarruf mereka itu tidak melihat mereka itu akan segala kanun fikah. Dan muktada fatwa fuqaha itu pada sah salat dan fasadnya salat. Ha, karena meunoe berat. Ureuëng-ureuëng yang menyelami lam masalah fikah, dalam masalah nyoe, dalam masalah ria-ria nyoe, nyan geuh hana geukeureuléng kepada kaidah fikah. Ha, ureuëng berbicara tentang ria, nyan hana geuintegrasi kaidah fikah keunan. Teutap geuh di dalam kaidah tasawuf. Sementara muktada fatwa fuqaha, bak sah salat dan fasadnya salat. Fatwa-fatwa fuqaha nyan mengarah hanya tentang sah sembahyang dan fasid sembahyang. Bal hamalahumul hirsu ala tasfiyatil qulub wa talabul ikhlas ala ifsadil ibadah bi adnal khawatir. Malah mendorong akan mereka itu oleh lomba di ateueh membersihkan segala hati dan mencari ikhlas di ateueh feufasid ibadat dengan sekurang-kurang khawatir. Jadi meunoe, di ulama fikah nyoe, dorongan geuhnyan untuk kaitan fasid ibadah berkaitan dengan bersih hati, ha, hana that fokus. Yang fokus itu nyata yang mata sembahyang, keunong najih, keunong nyoe, keunong jih. Persoalan hati nyoe kurang fokus. Kurang fokus ureuëng yang bergerak di bidang fikah. Ha, kurang fokus tentang hati. Jadi dorongan geuhnyan untuk berbicara supaya selamat ibadat dengan membersihkan hati, bék sampai reuloh ibadat gara-gara hati, nyan bukan hal yang kurang fokus. Nah, ini ke adnal khawatir. Kan bi anna, bi adnal khawatir. Wa ma zakarnahu wal aqsad fi ma narahu. Dan pala barang yang telah kami sebut, dianya itu yang sedang, aqsad, normal atau sedang pada barang telah kami pendapat akannya barang. Sabab nyoe lam fikah ubit geufokus tentang berbicara antara hati dengan fasid dan sah ibadat. Cuman yang dibicarakan oleh Al-Ghazali inoe geukaitkan antara persoalan ria dengan fasid dan sah ibadat, nyoe dalam bentuk sedang, hana kelewatan, pih hana kureueng. Itu pertengahan. Hana ifrat, hana tafrit. Artinya sekurang-kurang pertengahan normal harus berimbanglah. Takaitkan antara sah ibadat, gugur kewajiban ibadat berkaitan dengan hati. Karena na persoalan hati yang membuat kewajiban han glah. Tu tajak u haji tok karena ria. Nyang paling that teupatéh ria nyan. Ria bak asal zati haji. Tok karena ria. Nyan hana glah berarti wajib haji. Payah peubuet lom wajib. Hanjeuet keu haji Islam nyoe dasarnya. Wal ilmu indallah azza wa jalla fihi. Padahal bermula ilmu di sisi Allah azza wa jalla padanya. Dan Dia itu yang mengetahui yang gaib, wa syahadah, dan yang jelas-jelas. Wa huwa rahmanur rahim, Dia itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyan mandum ilmu yang bahas sekedar peue nyang deuh bak tanyoe, fima narahu. Cuma nyang ubé buet ilmu nyang hakikat that, nyang meu'oh that cit bak idéh bak Allah. Allah nyang teupeue segala-gala jih, baik di alam gaib, nyang gaib-gaib ataupun nyang syahadah. Wa huwa Rahmanur Rahim. Jadi, inti jih, persoalan ria nyan, hai leubeh gét meunoe aju, bèk hék-hék teuh, bèk ragu-ragu, bèk ria aju. Eh? Nyang ka meujampu-jampu nyang ka hék teuh, takot salah teuh. Ya, pu nyoe. Ria kiban nyoe, na nyang leubeh meutateu'oh pih. Persis lagèe geutanyoe padé meujampu-jampu. Pu le soh, le ma soh, pu ibloe, pu han ibloe, pu lagoe, pu han cok teuh. Meunan lah ibadah tanyoe. Man nyang bèk ragu-ragu, kiban. Beubeureuséh yue. Nyan cok-cok teuh. Ka pasti lagot. Beupasti-pasti. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab.